Le baroque تكون en 1997 par feu mon père Mansour Al-Arm. Donc ils ont tout fait pour ouvrir cet établissement en 1999, c'était le 1er juin. Et à ce moment-là, on avait un chef étoilé de France qui était venu pour le lancement du premier restaurant français en Tunisie. En 2004, je reprends l'affaire plus ou moins et je me spécialise dans la gastronomie tunisienne et je fais plusieurs stages en France pour une reconversion professionnelle. J'étais dans la pièce détachée, j'ai complètement lâché et je me suis mis derrière les fourneaux et les livres pour étudier la gastronomie française. L'établissement Le Baroque a pris un nom et puis en 2015, on signe un contrat avec le cabinet Cristal pour les bonnes pratiques d'hygiène et pour le bon suivi des règles en HACCP. Et puis j'ai été intronisé à l'Académie nationale de cuisine en France en 2014 et là ça a été une belle reconnaissance de mes pairs et des autres chefs de cuisine en France. Il y a eu ce Covid, donc au mois de février 2020, on a commencé à parler et puis mon côté cartésien et mathématicien de ma formation originelle fait que j'étudie qu'est-ce qui se passe pendant les pandémies et je me rends compte que ça va être une guerre qui va durer 2 ou 3 ans. En contactant le cabinet Cristal, ils m'ont dit qu'ils avaient préparé un module anti-Covid, donc pour se préparer à la propagation du virus et toutes les bactéries et toutes les nuisances qui peuvent survenir dans une cuisine et dans le service. Et donc ils ont créé ce PosiCheck et nous avons œuvré pour mettre notre établissement depuis le mois de mai 2020. Nous avons fait plusieurs formations et on a encore des formations continues pour la non-propagation du virus. Donc il y a tout un protocole à suivre. Nous avons déjà signé, nous sommes engagés à suivre le protocole sanitaire du tourisme tunisien, c'était au mois de juin. Et nous avons contracté un autre contrat avec Cristal et qui se base sur le PSTTT, mais il est encore plus accru, où les procédures sont suivies et notées d'heure en heure et d'une façon très drastique et très pointueuse. Nous avons une cuisine selon les normes. Les employés, monsieur chef Bilal Ouchteti, notre champion du monde du couscous en 2017, et Hossein Moueri qui est quelque part là dans la pâtisserie, qui est le champion d'Afrique de boulangerie viennoiserie. السلام ومرحبا بكم. شيف بلال الوشتاتي، شيف دو كوزين ريستوران باروك. مغروم بالكوجينة، نحب برشا الكوجينة واكثر وقت نعديه في الكوجينة. كملت قراءتي وبديت نخدم لهنا. خرجت ودخلت ومعناتها عملت دي ستاج لبرا وكل. دونك بعد التجربة هذه الكل معناتها نحاولوا ما نبعدوش على الموروث الغذائي التونسي نتاعنا الكوزين تونيزيان، او ميم طون نحاولوا معناتها بالاكسبيريونس بالخدمه اللي تعلمناها بالستاج اللي خدمناهم نحاولوا نعملوا مثلا ناخذوا حاجات من الكوزين اوروبيان اكزامبل ونحاولوا ندخلوها في الكوزين التونسيه. Cet établissement tient à l'excellence et à la bonne pratique de la cuisine et de la gastronomie tunisienne. Et on va faire un petit tour pour vous présenter notre établissement. Évidemment, vous ne partirez pas d'ici sans goûter notre fameux couscous au poisson à la sfaxienne, mais au goût de mon palais. Voilà, on fait le suivi. عاملين نحن اللوطه في الريتشوسي عندنا لورانجوريز، معناتها سي ان اندروا اسي جون، معناتها كيما نقولوا نتاع التنويشه كوكتيل وحاجه سامباتيك. المول لاونج فيه زاد ان بوتي كوان بار، معناتها عندنا كميه تونسيه وعندنا مزه اللي العباد مش لازم تاكل فطور كامل ويجموا ياخذوا كمونيه ولا قلايه ولا عقد ولا مدفونه ولا ملوخيه كسي بالعلوش. هذوما الطوابق اللي معناتها نعملوهم ساعه ساعه طبيخه ونعملوا برشا اكلات. معناتها احنا والطقس في الصيف نعملوا لهم شكشوكه بالقديد وبالسردينه. عملنا مع الشيف بلال عملنا اختراع توا يا 2 ans، عملنا ملوخيه وسربيناها في كعبه بطاطا
وخرجت ملوخيه هايله. بون ناس ما حبتهاش وبرشا ناس حبتها. ان تو كا الجانب اللي جاوا ما عمرهم ما حبوا ياكلوا الملوخيه خاطر صحن اكحل، نجمنا ناكلهم الملوخيه. وقينا لابور ما بين الملوخيه اللي في كيلون اللي نلقاهم في البطاطا اللي خليتهم وقت تحل كعبه البطاطا هكا تجي حاجه مزيانه. وبنينا خاطر الملوخيه طيبناها نهارين قبل. مع هذايا معناتها عندنا زوز دو بوتيت سال، واحده تز entre 6 et 15-16 personnes معناتها qu'on peut privatiser وتخدم برشا هذايا والحمد لله خاطر يحبوها سورتو لي معناتها لي ريزيرفاسيون دافير وقت يحبوا يقعدوا ياكلوا ماكله بنينه ويبداو رايدين وحدهم معناتها تاع دي ديجوني دافير دي روبا دافير. وعندنا ساله اخرى une petite salle de conférence اللي تز jusqu'à 60 personnes. والولاد نتاعنا معناتها يعطيهم الصحه حتى في الصاله في السيرفيس الوليدات باهيين وزاد هما بيدهم يسون اون فورماسيون كونتينيو. وتنجم تقول حتى الاولاد اللي معانا واللي صغار يحبوا يجيو يخدموا الباروك خاطر تنجموا نقولوا مدرسه للاكله والسيرفيس في تونس. ومعناتها en général on est cité en tant que modèle et en tant que bonne école. وسيد بحرية سي أحمد خضراوي من القدم un excellent maître d'hôtel un excellent vendeur ويعرفوا العباد ويجيوا على خاطر وعلى خاطر أنا وعلى خاطر شيف بلال وعلى خاطر المطعم الباروك اللي هو اونتيتي كما قلت لكم اونتيتي في الفن الطهي في الجاسترونومي في اللاغ كولينير. كوني معناتها حبيت نوريكم لا ديفيرونس ما بين البريزونطاسيون ما بين الماكله اللي تتسربى هوني في الريستورون لا كارت والماكله اللي تتسربى اللوطه في المول لاود. سي لو ميم بواسون، فرد حوت فرد سمول فرد كسكسي فرد بنه. سوف كو هوني الكسكسي عملناه دون فاسون غاسترونوميك اللي مش تخلي وقت انسان مش نسوقوه دون فاسون معناتها حاجه مزيانه. وهذه لا بريزونطاسيون اللي احنا مستانسين بها في الدار نتاع الكسكسي تراديسيونيل.